mamnu, mamnu. Ya, tette mui nafugau. Karena ingin dekatnya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pekkui matu carana naweddingngi macawe ri Nabitta. Weddikki mareppe lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, napuji tofi. Kata kuncinya adalah ahasinukum akhlaqa. Ifakanjakiwi ampe-ampe madecetta. Ifakanjakiwi bateta mabbicara. Tidak ada kata yang terluka, tidak ada kata, tidak ada hati yang terluka karena ucapan kita. Ya, nasaba iyaro lilae tongengngi de namakkebuku, tetapi lebih tajam daripada pedang, lebih dahsyat daripada pedang. Ya. Narekko engka peddang nire'i watakkaleta misalnya, ya, sembuhnya bisa 2-3 hari. Apalagi kalau kondisi fisik masih kuat, masih segar, ya, imun tubuh akan segera menutup luka yang ada. 2, 3, 4, 5 hari, insya Allah maddakkoni, marakkoni, siameni femeng ulita. Ya, tapi kalau hati yang melukai, kalau lisan melukai hati, tidak sembuh dalam sebulan, 2 bulan, tidak sembuh dalam setahun, 2 tahun, bahkan boleh jadi tujuh turunan. Ucapan yang melukai perasaan itu masih terasa. Ya. Jadi, pakanjakiwi ada-adatta, jangan sampai ada-adatta ada orang yang tersinggung. Ya, nasaba biasa mentong engka tau mattenna je massinggunna. Ya, karena dia merasa diri selalu benar. Ya, makkalitutuki. Ya, makkalitutuki naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jangan sampai kita jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti di hari kemudian. Ipakanjakiwi ampe-ampeta nasaba pangkauketta. Jangan ada yang terzalimi dengan tangan kita. Jangan ada yang terzalimi dengan kaki kita. Ya, yale appunna-punnanna tae. Ya, kita mengambil haknya orang lain. Ai, mabelaki pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nigi-nigi tau maladde nafarakei riasengnge ampe-ampe madeceng, sideppei Nabitta, situdangengngi Nabitta. Berarti narekko engkai mareppe ri Nabitta, engkai macawe ri Nabitta, itu artinya kedudukannya nanti di hari kemudian sangat tinggi. Aga saba'na? Nasaba iyaro Nabitta matu akan menempati surga yang paling tertinggi. De'na gaga yase'na. Jannatul Firdaus. Berarti orang yang menjaga akhlaknya, menjaga adab-adabnya, suruga Jannatul Firdaus to matu nonro. Aga saba'na? Nasaba engkai ri tujunna iyewe haddese'e makkeda, "Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yaumal qiyamah." Majeppunna tau kaminang upoji ri seseku, tau kaminang mareppe ri seseku tudangenna. Berarti situdangengngi Nabitta, sibawai Nabitta. Masya Allah, alangkah beruntungnya orang-orang yang senantiasa menjaga akhlak-akhlaknya. "Wa inna abghadakum ilayya." Nah, sebalikna tosi naseng Nabitta. "Wa inna abghadakum ilayya," namajeppunna tau kaminang ubaccie, "wa ab'adakum minni yaumal qiyamah," nennia mabela ladde'i fole ria matu ri esso ri munri. Niga na iyaro? "As-sarsaruna wal mutasyaddiquna wal mutafaihiquna." Iyanaritu tau as-sarsarun wal mutasyaddiqun wal mutafaihiqun. Qalu, makkutanani pangulutta sahaba'e, "Ya Rasulallah, e surona Puang Allahu Ta'ala, qad alimna as-sarsaruna wal mutasyaddiquna." Majeppunna ikkeng ifahanni yajeppuni yasengnge as-sarsaruna wal mutasyaddiquna. Ya, aga yaseng as-sarsar? Huwa kasirul kalami takallufan. Tau kaminang mega bicarae. Ya. Tau magalae maccarita. As-sarsarun naseng Nabitta. Wal mutasyaddiqun, ya, najelaskangngi anre gurutta, riasengnge al mutasyaddiqun, al mutatawilu 'alan nasi bikalamihi, wa yatakallamu bimil'i fihi tafasuhan wa ta'ziman likalamihi. Orang yang suka memanjang-panjangkan perkataan, ya, dengan harapan mendapatkan penghormatan dan pengagungan dari ucapan-ucapannya. Ya, kedua kalimat as-sarsaruna wal mutasyaddiqun, keduanya bermakna tau mega bicarae. Yang tidak jelas mana ujung, mana pangkal. Bukan untuk menyampaikan kebenaran, tetapi dalam ucapan-ucapannya itu untuk menunjukkan keagungan dan kehebatannya. Jadi, iwe naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tau ribacci matu ri Nabitta ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Tennia bawang ribacci, bahkan kaminang mabela pole ri Nabitta. Ya, arogingeppaha idi, ya, semua orang punya kesempatan yang sama untuk dekat dengan Nabi melalui akhlaknya yang mulia. Tetapi kita malah menjauh dari Nabi karena akhlak-akhlak yang buruk. Narekko mabelai pole ri Nabitta, itu artinya mabela toi pole ri paddoangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, alangkah banyak kerugiannya orang-orang yang seperti ini. Ya. De'na nasitudangeng sibawa Nabitta, de'na namareppe, de'tona nalolongeng paddoangeng pole ri Nabitta. Alangkah bahagianya ketika kita bersama dengan orang-orang yang kita cintai, sekaligus orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jangankan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah di akhirat kelak, okko bawang lino, ya, adalah sebuah kebanggaan. Narekko misalnya sempat situdangeng Pak Prabowo misalnya, ya, sempat situdangeng masuk istana, kemudian Foto bersama berdua, tidak ada orang lain. Berdua dengan Bapak Presiden. Kira-kira iyaro foto sippadduana sibawa Pak Prabowo misalnya, apakah hanya disimpan dalam file, disimpan di laptop, atau disimpan saja dalam kamera misalnya? Tidak. Pasti dia hubungi tempat cuci foto yang terbaik. Ya. Berapapun harganya, ia akan bayar. Tabe, Pak, ini ada fotoku dengan Pak Prabowo tanggal 22 Oktober 2025 di istana misalnya. Kasih ka hasil yang terbaik. Berapapun saya akan bayar. Masya Allah. Nappai lino yewe, baru ukuran dunia, alangkah beruntungnya, bahagianya kita bersama orang-orang yang dimuliakan. Ya. Jaji matu fotoe itaro okko ruang tamue. Ya, tennia ukura biccu, ukura loppo. Dipasang baik-baik di ruang tamu. Ya. Ko parellui ipasangengngi lampu khusus yang menyorot foto kita dengan Bapak Prabowo. Kenapa demikian? Tidak sembarang orang bisa berfoto bersama Pak Prabowo misalnya. Tidak semua orang bisa. Walaupun mau, tapi tidak bisa. Nah, aga kejadian. Setiap orang yang masuk ke ruang tamu, iyaro jolo icarita. Ya. Degaga icarita laingnge. Ya. Engka fotoku sibawa Pak Prabowo okko Jakarta uleng 10, 2025. Ya, padahal dero gaga tanaiwi. Ya, tidak ada yang tanya bilang, "Kapan ki ini berfoto sama Bapak Presiden?" misalnya. Tidak ada. Kenapa demikian? Karena ada rasa kebanggaan tersendiri yang tidak bisa diucapkan dengan kata-kata. Ya. Dengan melalui foto ini ingin menunjukkan bahwa Bapak Prabowo orang mulia terhormat, itu artinya saya juga orang terhormat. Ya, Masya Allah. Nappai lino. Ya, melo maneng situdangeng tauwe sibawa pejabat, presidengnge dan sebagainya. Magafaro narekko situdangengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magafaro narekko mareppeki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, saya perhatikan jemaah umrah kemarin, ya, untuk bisa dekat dengan makamnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada yang disebut dengan tasrih. Ya, tasrih ini tidak bisa masuk ke raudhah bagi yang tidak punya tasrih. Ya. Semua orang bersiap-siap untuk masuk ke raudhah. Nasaba iyaro raudhah, suali'na bolana Nabitta. Aga irampe ri lalenna haddese'e, "Ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah." Pallawangenna mimbarakku sibawa bolaku yang sekarang menjadi makamnya Nabi sallallahu alaihi wasallama, raudhatun min riyadil jannah, bagian dari taman-taman surga. Weh, mario maneng tauwe, marennu maneng tauwe. Jangankan yang sehat, yang sakit saja. Ya, ko parellui pake kursi roda, ko parellu pake tongka untuk bisa dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tergantung mani matu jadwalnya. Ya, ada yang dapat jadwal setelah sholat subuh, Ada yang dapat jadwal jam 8, jam 9, de napettu lettu tengah benni. Ya. Jangankan yang, aga senna, tama wenni pura issa lettu tengah benni. Yang masuk jam 10, jam 11, jam 12, jam 1, jam 2, de narasaka riasengnge fella. Ya, dia tidak rasakan rasa panasnya matahari Madinah. Aga saba'na? Nasaba meloi macawe ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamasiki matu Raudah, melo manasi maddeppe ke dinding yang paling dekat dengan makamnya Nabi. Silulu-lulu. Kalamanna okkoki amputuna yolota monro sujud. Ya. Kalamanna mangolo okkoki kibbalae watakkaleta, iyaro ulutta lesse lo kanagi, lesse lo kiri. Aga saba'na? Nasaba iko mallempuki, borina tauwe le sujuki. Jadi terpaksa, ya, ulutta leko lo kanagi, leko lo kirigi untuk mencari tempat. Kenapa seperti ini? Itu karena semua orang ingin dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na nigi-nigi tau mareppe lo ri Nabitta, insya Allah. Itu artinya maccuetui salama, pada toha salama'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maccuetui ya mase pada toha ya masenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappodangngi rahasiana Nabitta. Makkeda nigi-nigi tau melo mewaka situdangeng, mareppe lo ri iyya, nennia engkaka mappurennu lao ri alena, aga kata kuncinna, "Ahasinukum akhlaqa." Taro laloi napaddibola namalaka riasengnge ampe-ampe madeceng. "Wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni yaumal qiyamati." Sebaliknya. Tau riabacciri Nabitta, nennia mabela ladde'i pole ri Nabitta. Ya, dalam teks hadis ini, Bapak Ibu, disebutkan ab'adakum. Ya, aga bettuanna ero ab'adakum? Kaminang mabela. Cappa'na, ya, iko idi Pare-Pare yaseng cappa'na cappa ujung. Ya, etona cappa, etona ujung. Ya. Dari mana kita ketahui ini? Dari konteks kalimatnya. Ab'adakum ini adalah ismu tafdil. Ya, disebut dengan ismu tafdil. Dalam bahasa Inggris disebut dengan superlatif, yang bermakna yang paling. Ya. Ikko mabela, ba'idun. Tapi ko makkedaki paling jauh, ab'ad. Ya, pada muto narekko makkedaki kabirun, maloppo. Tapi ko makkedaki paling besar atau maha besar, akbar. Nah, sehingga eko takabberekki, de to makkeda Allahu kabirun. Ko makkedaki Allahu kabirun, berarti engka mopa yase'na Puang Allah Ta'ala. Tapi ko makkedaki Allahu Akbar, itu artinya de nagaga munri yaseki. Nah, pada toni onna yewe e okko haddese'e, "Wa ab'adakum minni yaumal qiyamati." Tau kaminang mabela, de nagaga munrinna. Ya, Masya Allah. Kegana iyaro naseng Nabitta, "As-sarsaruna wal mutasyaddiquna." Tau magala'e mabbicara. Ya, bennengnge tujumi ada-adanna de namarigaga, tapi iyaro ada-adanna tenneje, ya, kata yang sia-sia, penuh dengan kesia-siaan. Nauzubillahi min zalik. Wal mutafaihiquna, dan orang-orang al-mutafaihiq. Nah, makkutanani pangulutta sahabat e, surona Puang Allahu Ta'ala, irissenni ero yasengnge as-sarsarun wal mutasyaddiqun. Ya. Famal mutafaihiqun. Innama ikkeng naseng pangulutta sahabat e, de'pa nifaha riasengnge al-mutafaihiqun. Kemudian qala, mappebalini Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, al-mutakabbiruna. Ya. Tau takabburu e. Ya. Tau matempue ri wettunna mabbicara. Ya, maaf, biasa ki turuntu ri fallawangetta, iko mabbicarai falafong meni ase'na. Ya, apa biasa ciri-cirinya? Itu kedua tangannya ada di pinggang. Ya. Agapi ciri-cirinna majjello-jello. Ya, biasa ya. Ya. Tapi intinya adalah, narekko mabbicarai, de'na gaga cau'i tempona. Ya. De' najaji agage ko de' ka gaga. Ya, de' najaji bangunangnge, bennengnge. Tannia iya, tannia amboku, tannia keluargaku. Ya. Toi munri manengmi yewe. Ah, waspadalah. Jangan sampai masuki jebakan Batman, mabeleki matu pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga ifaha pole riwe haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, makkedai, iyaro fale to madecengnge ampe-ampena, de'na gaga caufe'i. Ya, magi nariaseng tau maufe'? Nasaba appalanna iyaro ampe madecengnge, ampe-ampe madecengnge, sinriri appalanna tau mappuasae ri essoe nennia nassempajang penningengngi wenninna. Wenni-wenni habis dari bulan ke bulan, dari bulan ke tahun, dari tahun ke tahun. Ya, pura itu ibaca haddese'na pada pengajian sebelumnya. Makkedaro fale to makanjai sifa'na, sinriri appalanna, sinriri daraja'na matu tau engke mappuasa esso-esso, nassempajang penningi topi wenni-wenninna. Ya. Jadi, ko engka tau de nulle mappuasae, mappuasa sunna'e misalnya, de to nulle motoe massempajang penni, tapakanjakini sifa'ta. Ya, iko ibaca haddese'na Nabitta, sinriri pada onrona. Luar biasana tu yasengnge ampe-ampe madeceng. Kegapi alebbirenna, situdangi matu Nabitta. Macawe pole ri Nabitta, situdangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko makkedaki situdangengngi Nabitta, mareppe pole ri Nabitta matu ri esso ri munri, itu artinya ia bersama Rasulullah di surga yang paling tertinggi dan termulia. Aga iyaro? Jannatul Firdaus. Masya Allah. Walaupun demikian sangat tinggi derajatnya, tetapi malemma mi pau, marejji paddupengenna. Ya, iyaro yasengnge ampe-ampe madeceng, mega rupanna. Ya, mega rupanna. Ya, dan semua orang punya kesempatan untuk melakukannya. Ya, kalau belum bisa mengamalkan seluruhnya, tacedde, tacedde. Ipigau iyaro ampe-ampe madecengnge pada toha nacontohkangngi Nabitta. Kegani bangsana tabassumu li akhika laka sadaqah. Siruntuki padatta umma selleng, ya, kita senyum, senyum tulus. Aga pi pemeng? Beri salam, "Assalamualaikum." Kenal tidak kenal, keluarga bukan keluarga. Ipabbiasa iyewe ampe-ampe madeceng. Narekko to mabbicara, to mappakaraja, to mappakalebbi, jangan menghina orang. Ya, apalagi wita makkukkuewe mudah sekali mengucapkan kata-kata binatang. Ya, engka tu makkukkue lele okko WA e, TikTok e, dan sebagainya. Iyena nala sikkiri anak mudata makkukkue. Ya, ya, maaf, saya menyebutnya kata-kata anjir misalnya. Ya, kata anjir ini adalah aslinya dari kata anjing. Tapi katanya diperhalus. Ya, disebutlah dengan kata-kata anjir. Ya. Tapi tomatoakku iya maneng, taperhatikan gare anak-anakta mabbicara. Ya. Saya kadang menegur, tabe'na, jangki ulangi itu kata-kata. Ya, itu bisa menjadi doa, bisa menjadi akhlak yang buruk buat kita nanti. Jangki ulangi itu, Nak. Ya. Jangan ucapkan kata-kata seperti itu kepada temanta. Ya. Orang tuata manusia yang dimuliakan oleh Allah, bukan orang tua anjing. Ya. Jangki ulangi itu, Nak. Ya. Sebagai kesimpulan, makkedai tau engkae pabbiasa alena pole ri sipa-sipa malebbie, ampe-ampe madecengnge, maupe'i ri lino, lebbi-lebbi pa matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan Allah beri kepahaman buat kita untuk mengamalkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita niat, amal, dan sampaikan kepada keluarga dan sahabat lainnya. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba', wa min du'ain la yustajabu lah. Ya Allah, kami mohon perlindungan dari-Mu, ya Allah, dari ilmu yang tidak berkah, ilmu yang tidak bermanfaat. Kami mohon perlindungan dari-Mu, ya Allah, dari hati yang tidak ikhlas, jiwa yang tidak puas. Kami mohon perlindungan dari-Mu, ya Allah, dari doa-doa yang tidak Engkau ijabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.